First nangtum hedi laso video langtha. Kaita bang hang kangton na. Ton lang mana? Ton lang mana? Ton lang mana? Nang si kangton aphrang. Nang cuma thata bri nang lang bom nang. Nang si kangton aphrang. Nang ke sabutan ke kosong si nang ke pini dunang lang mati. Oh. Bang ya tu nang bang chehang po. Ne heno bang si kalpli nai ne. Bang si kalpli nai ne. Pia jara kam ne bang si kipo. Pilo nang pa bang ni puna puna ye. Nang pa bang ni pilo nang puna ye. Pilo nang pa bang ni puna ye. Apak apak lo nang ton laha. Nang ni si kipo. La pura parleng ton nang ati. Ke ne kachinidun ateng te video kelang ateng te mane di, laso arloso abang non la palong long do abang he. Labang hala inut hala ketheng ret arloso abang apenan pen mane son nepdun longchek ason jatbon amat si non lahan ne pu jat he. Lasi nangtum kelang ateng te koson ma la nangthan tha dei ne hanta. Mane kabujidun ateng te lason lo he. Nangtum abang koson ma bujidun nangthan tha ne hanta. Atuvi si ne ta theklong so apot he. Mane koson jat ma pu Karbi Anglong hedi pusi jok lo lo. Hello guys, ne ning oi pik lo guys. Ne lam dan ne yeng tung te telo. Non the president si lo guys. Ning oi pik lo pian. To, mane si hai guys. Ning thik thik pen si ne doji chete waring tung te. Aro non MAC ta neli chepangtang na. Ansose aro chepangtang bon sula. Ning ke-oi ale mo ning karong apor nangdoi guys. Lasi ne chepangtang theveji APHLC haivek nangji, haivek nangji. Ale si ke haivek nangji guys. Ne araki, araki bo peta ning karong araki, ning keduk araki li. Non next time ke haivek nangpo MAC ke. Lapen share ik tha. APHLC aphan kachinghon asong japo asong japi atum. Okay, anke laso video abang hedi, arnisi la four arni he. Mane, koson pa election remdet apot he, laso apotsi laso video theklong lok ja he. Amat anke kelang pen jinso melo, kalang na kalang lo. Karbi Anglong ke hedi, pulo pulote hedi, regional party si hai nangpo he apot ve ke. Anta non kepulang te yo. Jongsi APHLC haidet, inut bra candidate haidet pulote East West Dima Hasao arphek do-an neliphan asap det na. Are korte koson chinidet lake. Bhai kalang lote. Inut ta haidet te pu pu pa. Padu inut ta haihedet ma la ho. Pane idea dodunde, ne han ne chinidun deng anta inut ta haihedet di. Are ya. Koson lo chini ke. Hai. Kecheng ko bana chini ada jat ma la ho. Matari. Matari ko pai. Picok. Cok.